parts of the body. Hair. Hair মানে বাল. Eye. Eye মানে আঁখ. Ear. Ear মানে কান. Nose. Nose মানে নাক. Cheek. Cheek মানে গাল. Mouth. Mouth মানে মুখ. Lip. Lip মানে ঠোঁট. Tongue. Tongue মানে জিভ. Tooth. Tooth মানে দাঁত. Neck. Neck মানে गर्दन. Hand. Hand মানে হাত. Arm. Arm মানে बाजू. Thumb. Thumb মানে अंगूठा. Nail. Nail মানে नाखून. Wrist. Wrist মানে कलाई. Chest. Chest মানে छाती. Belly. Belly মানে পেট. Thigh. Thigh মানে জাঙ্ঘ. Knee. Knee মানে ঘুটনা. Leg. Leg মানে টাং. Foot. Foot মানে पैर. Heel. Heel মানে এড়ি.